Una chispa pequeña puede cambiar la historia humana. En una noche fría de la prehistoria, un grupo de humanos observaba las estrellas mientras el viento soplaba sobre la pradera. Una chispa cayó sobre la hierba seca y lentamente nació el fuego. La luz danzaba suavemente y el calor envolvía al grupo. Aquella noche, por primera vez, pudieron dormir sin frío, sintiéndose seguros junto a las llamas. Suscríbete para escuchar más historias relajantes que te ayuden a dormir profundamente.